cacen, a fel madarch, mae Gorbwmpen. Ie, mae'n Wel, o'n i'n mynd i weid pwmpeni, ond mae hwnna yn lompen. Gorbwmpen. Ie. Courgettes. Courgettes, ni gyd yn gwybod beth ti'n meddwl. I fi. Ie, ti. Ar i gorau hefyd, mae digonedd, mae rhain o'r ari'n melyn gwyrddren. Sa'n i gweld melyn o blaen. Ie, pob lliw. Felly, fi'n gwneud cacen, a fi'n mynd i ddechrau. Cacen gyda olew yw hon, dim menyn na margarine. Digon o leitr, da? Oes, 170 millilitr a 200 gram o siwgr man. So, gen i hwnna, mae'n bach yn ddamp fan hyn. Gadael hwnna i gymysgu am funud. A wedyn ni, mae 2 wy, a dylen ni weid olew llysieuol, neu groundnut, rhywbeth a dim lot o flas, dde fe. Mae olew olewydd wedi bod bach yn gryf, felly bydwch chi'n defnyddio hwnna. So, ie, rhywbeth beth am blode'r hael? Ie, bydde blode'r hael yn iawn. Cool. Mae'r peiriant yna mor handi yn dyri, ti'n defnyddio yna? Odw. Os ti'n meddwl, mae lot o waith os yna gysgech chi peiriant fel yna. Wel, gallu ti'n neud un a llaw, ti'n gwybod, y peiriant trydan a llaw. Pryd mynd y ben blwydd dyn ar y mis Iona, na fe, fyddai'n siarad am Mrs Williams, a mae'n hei, ti'n gallu fi gael y fer i ben blwydd? O na, dwi'n eisiau fel anreg. So ti'n mynd i ddechrau pobi? O na. Right, so a 2 wy, dyna gyd, fi'n mynd i wneud popeth arall llaw nawr, felly cynwysion arall sydd fi, dylen ni sôn am hyn, Chnau Pistachio sydd fi fan hyn. Beth sydd eisiau gwneud ar hynna yw, mae eisiau 100 gram o nhw, a fi wedi rostio nhw. A wedyn ni, am ryw 5 munud, so fe'n cymryd hir, yn y ffwrn, gwres cymedrol. A wedyn ni, i roi nhw'n y prosesydd, tan maen nhw'n eitha man fel hyn. Bron fel, ti'n mwyd, gran almonds, rhywbeth fel ond mae pistachios i nhw. Reit, nôl wedyn ni at hwn, blawd, 200 gram o flawd hunan godi. Newn ni roi popeth yn hwn nawr. A wedyn, wrth gwrs, o'n i'n gweud y biti'r pistachios. Wedi cadw diwrnod o'r una yn all ochr ar gyfer rhoi ar ben y gacen. A wedyn ni fan hyn, mae 'da fi 3 leim, sef lot o leims, croen y leims yn unig fyna. Newn ni ddefnyddio'r sydd mewn munud. A wedyn ni sôn am y Gorbwmpen, dyma ni'r Gorbwmpen. Fi wedi gratio'r yna, 250 gram. Felly, un Gorbwmpen cymhedrol, rhywbeth fel la. A lot o ddŵr yn dyn nhw'n rhywbeth? Mae lot o ddŵr. Os ydyn nhw'n edrych bach rydd o'r llyd, llwch chi wasgu'r dŵr mas cyn bod chi'n ychwanegu nhw at hwn. Mae rhai nhw'n mwy sych na'i gilydd. A felly roi nhw dros rydill os ydych chi'n mynd i neud nhw flan llaw. A wedyn gewch chi weld y dŵr yn dod mas yn eitha cloi o'r llysieuyn. Wedyn ni just mater o, chymod, lle chi'n neud hwn yn y prosesydd hefyd, ond just mater o gymysgu popeth ei gilydd. A dyna ni o ran y gacen ei hunan. Mae pob, fi'n credu bod y cynwysion i gyd da fi. Wedyn ni tin torth 450 gram neu'r hen bwys. Wedi leinio hwnna, mae'r leiners yn handi iawn. Chi'n prynu nhw fel hyn a maen nhw just yn, chi'n mynd goffa torri'r papur. Na, ti'n most o siap od ar y gris papur. Ti'n neud ei ffitio rhywbeth, wedyn mae rhyw ddarnau man o hyd, so na mae'r hynna siwr yn... A wedyn mae hwn yn cael ei bobi 180 nwy rif 4 am rhyw 50 munud i awr. Mae'n cymryd tipyn o amser. Mae'n gacen weddol y seis yn amlwg, ond mae eisiau gwneud siŵr bod i wedi coginio trwyddi, achos wrth gwrs mae'n mynd i fod yn gacen llaeth, a so chi moyn i'n glatch, fel fyddwn ni'n gweud. Glatch. Yn glatch. A wedyn bych chi'n neud, ar ôl i hon ddod mas, na i fynd draw fan hyn nawr, ni'n mynd i wneud syrup. Felly mae 'da fi 100 gram o siwgr man yn y sosban. So do'r syrup yn mynd nawr ar ei ffenni ar ôl coginio? Ie. So mae mewn yn ffwrn? Ie. Right, oce. Unwaith mae wedi dod mas o'r ffwrn, tra bod hi dal yn dwym, skewer neu twlle drosti fel lemon drizzle, fel fydde ti'n neud. Fel bod e'n mewn i'r... So hwnna sydd o'r sglein, ie? Ie, na ti, a mynd mewn i'r gacen. Dyma ble mae'r sydd nawr. So fe'n edrych yn lot yn yw, mae'r sydd y 3 leim fan hyn, sef 60 millilitr. Fi'n gwybod, mae limes ddim yn mynd mor bell ydyn nhw a lemons. Right, a wedyn ni, just troi hwnna, gwres cymedrol, tan bod y siwgr wedi toddi mwy na lai. Ac
A mae eisiau coginio fe am cwpl o funudau tan bod yn troi'n syrup, felly mae eisiau lleihau a mae'n mynd yn fwy trwchus. Lleihau byddwn ni'n gweud tua hanner, mae'n mynd yn drwchus, a wedyn, wrth gwrs, chi'n gadael byddai'n caledu fel syrup, fel caramel. Ond beth sy'n gwneud yw cadw fe'n gynnes, chymod, gallwch chi'n neud ail dwymo fe, a wedyn i roi fe dros y gacen cyn bod chi'n bita fe. Fi di addurno hwn gyda'r cnau oedd ar ôl, wedi rostio, torri nhw, a bach o groen y leim.